Sénpri N fla ma nos nu ta fala pa kes disfavoresidus, ma ma disfavoresidu é ka sô finanseramenti. Nu ten tendénsia na pensa na pobréza sô material. Ami N konxe ómis ki ka ten dinheru, má es ten un sertéza ki si ta bendeda es éra riku, man, finanseramenti. Mas es ses rikéza é kel ki N sta falaba i ténpu atrás, ki dja es sabe kota ses valor spiritual nun kanpu spiritual. Es sabe kal ki é ses mison na téra, man. Es ka sta fla ma es é perfeitu, es ka sta fla ma es é santu. Es sta fla sénpri ma es é pekador, sima nu ta fla sénpri. Nau, nu sabe nos é grandis pekador. Ami própi é di kes maior pekador ki ta izisti na téra, bu sta ntende? Mas nha luta mésmu é kóntra nhas medus, nhas traumas. Nha luta mésmu é kel engajamentu ki Cabral fla, pamodi oji en dia nos matu é na kel kanpu li mental, spiritual. É na kel kanpu li dijital ki ta ben sinplismenti transborda tudu bus medus, tudu bus sertéza ô insertéza, gósi bu ta konsigi transporta-l pa kel telemóvel na kel ária dijital ki tudu algen ta odja. Má txeu ka sabe nen lé medu através di insertéza ki sta transmitidu i na monti konversas ki é disvianti, man.